APHLC AB pu alam hedi. Laso alam lo nangli nangtum nangkarju me-olo. Me-olo mane penang an Karbi arat atum ladak kemanghu dokokji, ba kechinidamde dokokji. Laso apotsi non alom social media along neli methang matha thekdamlong. Je nanglitum pini nangkarju ke neli nangtum pherangke atum ta chorolo. Neli non klardak pen laso alam abang ke AB alam abang, APHLC AB alam abang neli thanpo. Lasi atumi atumi diklom ta social media along post je Angtong Ingti Kathar aphan photo bisi je APHLC along J.I. Kathar pen kechekakdun de jokjilo, chekakdun nangpo pusi alangli photo bikoksi penang an social media along kepost tap kepost through lason theklonglo. Temon tame lake akimi alam kali. Ningkan isi aphrang pen ta laso alam abang ke dolo. Je J.I. Kathar pen Angtong Ingti Kathar che-un-e pu alam abang ke. Sitame laso alam abang ke rat atum manghu nangne je meeting along sitame pini arni anta J.I. Kathar pen Angtong Ingti abang ke dorap chomlang, klemrap chomlang pen Angtong Ingti Kathar mata chipulo. Je alangli dotik abang ke APHLC abang ke AB ke avelo. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangnelo pu alam alangli ahin pen sitame clarification chipilo. Thik son thakthak si J.I. Kathar sitame laso alam abang ke APHLC AB pu alam abang ke alangli kebiji aning hanghe lapen ako kebi mata bibe. Lasi la non aduhu abang ke neli theklong abang lalo hala press meet alam. Press meet photo si bikoksi mane je APHLC AB dopo pu ladak paklanglo social media along. Temon tame laso a press meet kedo ahut abang alam sitame nelitum Diphu along Joysing Doloi Auditorium Hall along haladak chepakeng-etlo. Pen laso press meet kedo ke nelitum kechebong kecharboji aphan nelitum press meet kedo kali APHLC ahin pen ke. Nelitum jate jen lake kechethan kechepare aphansi nelitum lake Karbi Anglong arat aphan kepaklang. Nelitum kechetonte pule laso a press meet kedo ta kali. Lasi komat ma lahai kepost tap kepost through abang ke ilitum chini nangpo je lake APHLC atum le kechetok kali ba kepaklang kali, lake BJP along aphi vidun toi ma BJP along so. Hani ong ong ko pen sitame lapu tangka maha chongdekdun pidak piduk ba chethapdun pichon picham hor ok chodun long pichai pichai piyu masi lahai abang ke kepost lo. Lapen ke pini arni ning duk alam isi abang ke pini Karbi Anglong arat atum APHLC atum bisar alam lo chebongdut pusitame Karbi Anglong arat atum si nangpangsamdun nangji atum lo. Sitame pini nangpangsamdunji kalilo. Kaita la APHLC atum aphan nangpachebongji aphansi kaita Karbi Anglong la ASDC punoi, BJP atum punoi, Congress atum noi, ba social organization atum noi sitame nelitum APHLC atum aphansi kaita laso alam abang ke nangpaklangdunver. Sitame nelitum kechebong chengchek pu ta ave, lahai ke kechepakeng. Tebon sitame pini lahai social media along lahai kepost tap ret, ketok tap ret, ba Facebook along kedam tap ret atum sitame alanglitum APHLC aphan matha damde langdamde ra alanglitum non son son abang ke Ajit Kumar Dey tangho, Pawan Kumar Rai tangho, Mukund Mahanta tangho, Madhurya Dhekial Phukan tangho atum alam si alanglitum social media along post nangji pulo. Sitame post hai ma, post haihe. Ala arleng hiyan aphansi kaita kepacharvoji aphansi bidi ri rong ra. Lasi pini arni